Halo guys, ini gua kemarin pesen aksesoris handphone dari Lazada. Akhirnya datang juga, kemasannya cukup bagus, rapi. Ini yang kemarin saya beli jam tangan Swiss, sama beli di Lazada juga. Ini yang set bluetooth kecil, juga saya beli di Lazada. Yang ini casing. Ini jamnya. Kalapnya. Ya, di sini dulu ya. Saya mau berangkat kerja lagi.